Burnok, ano na? Dai ka pa diyan mamata, Burnok? Udto na. Mainom-inom kaya, dai kaya. Pag-uli, mapasaway. Grabe ang problema ko saindo, mga ahi kamo. Gari mo wara kamo mga problema. Uni udto na, dai pa nag-asikaso. Maabot na naman si ama mo. Dudugon ako saindo. Tiya Maring. Tiya Maring. Ano man sa imo? Yaon tabi si Burnok? Yaon diyan. Turugon pa. Sige pa, kasubanggi ka. Ha? Ika ka ba kasubanggi? Uy, yan turugon. Biyong nag-iri sa banig kakainom. Bagay siyang kaibangan kasubanggi. Uy, yan dyan. Turugon pa, nag-iri pa sa banig. Bigla siya nagpaaram, dai lang nagpaaram kasubanggi, bigla siya nagarali. Ay, tabi, Tiya Maring, ako tabi kan so kaibahan ni Burnok kasubanggi. Nag-inuman po kaming duwa, duman po sa gadahan sa Malilipot sa Mabini. Nag-iri pa lang tiya sa banig. Buyongon ito tiya kasubanggi. Bigla man sana yan nagarali tiya ta. Dai man sako nagpaaram. Saro ka man. Urag daw mong aki ko tapos, ano? Dai mo man sana iban pa uli. Hilinga ta. Puro pa sa ni ama niya kasubanggi. Dai na nakalakaw ka sobrang kabuyungan. Sa masunod, pag agdaw mong aki ko, ibahan ko mag-uli. Maray nganing, may padyak, ta kun dai, nagkaturugan duman sa mitinampo. Mayroon inom kamo, tapos dai nindo kaya. O yan dyan, turugon pa si Burnok. Aber, pukawa, kung mapukaw mo an. Tiya Maring ma, dagit na naman. Dai ka man yan inagda si Burnok kasubanggi. Siya ang nag-agda sako tabi, Tiya Maring. Binayaan niya ni ako. Aw, inda ka! Kuyan, pukawan na sana kung mapukaw mo an. Iyo tabi, Tiya Maring, ta pukawon. Uy, padi, padi. Bata na dyan, ta dagiton si ina mo. Padi. Oh. Bata na dyan, ta dagiton si ina mo. Bata na. What the hell are you doing, man, ha? Nakainom ka sana kasubanggi? English speaking ka na? Oh my God! What did you say, man? What did you say? What did you say? Say mo! Nahiling mo na iyan? Sa sobrang kabuyungan, nag-English na. Si mama man, dagit na naman. Yun na, mabuhat na. Uni man kaya na ini, pukaw-pukaw na. What did you say? Say mo! Uni ha, magpamahaw na kamong duwa. Ayan si Burnok, kasubanggi, dai na manggi. Sobrang kabuyungan, nag-irihi na sa banig. Nagsuruka, binaba pa ni padiris niya kasubanggi, sobrang kabuyungan. Uni ha, pamahaw na kamong duwa. Para gumuon na sana nining, ano, pansit.